Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, twb tau ntau hnub los lawm kuv kuj tsis los hais hauv no lawm yom, kuv kuj tsis los hais, kuv kuj tsis los nyob hauv YouTube no lawm thiab. Tab sis kuv kuj ho mus ncig rau sab tim ub los yog mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawv noj tsis qab nyob tsis zoo yom. Kuv niam los kuj muaj muaj mob, kuv txiv los kuj muaj muaj mob thiab, ces kuv niam thiab kuv txiv tseem nyob rau Thaib teb, ces lawv kuj tsis tuaj, lawv kuj khiav mus nyob Hmoob Thaib, ces lawv kuj nyob rau Thaib teb yom. Ces kuv kuj mus saib kuv niam thiab kuv txiv nyob rau tim Thaib teb na, ces kuv kuj ho tsis rov qab los nyob hauv no yom, tau ob peb hnub ntev ntev los lawm. Ces kuv twb mus Thaib teb, yog nej twg caum kuv tej nej kuj pom kuv tso me me hauv lawm thiab. Tab sis kuv kuj paub hais tias kuv tsis muaj sij hawm zoo ces xyov kuv puas kaw tau zoo thiab yom. Tej zaum kuv twb kho tsis zoo thiab yom, ces nej yuav tsis pom thiab nej yuav tsis paub tias kuv mus ua dab tsi, kuv ua dab tsi lawm no yom. Kuv kuj tsis paub tias nej puas yuav paub tias kuv mus ua dab tsi lawm. Tab sis kuv twb mus Thaib teb mus saib kuv niam thiab kuv txiv lawm, ces kuv thiaj tsis tau los nyob hauv no na, es nej puas muaj neeg pom. Thaum kuv mus lawm ces cov txiv no, tsob no ces yeej zoo no lawm yom. Tab sis rau tsob nram no ces nws ntau ntau heev na, tab sis tam sim no kuv los ces kuj hais tias tsis muaj lawm no yom. Nws twb siav tag twb mas dua taw lawm no mas. Ces tsob no qab qab ces tsob no twb pawv tag ne yom. Ces twb mus tsis ntev os, kuv mus li 15, 10, mus ob as thiv xwb, mus li ob as thiv rov qab los xwb. Ces kuv kuj mus pom tej yam hais tias txawm me ntsis yom, kuv los muab piav rau nej cov neeg uas nej xav thiab cov tib neeg uas xav mus txawv nroog los yog mus txawv teb chaws na, mus xav mus ncaj dav hlau, xav mus saib ub saib no, xav mus ncig teb chaws, xav mus ua business, xav mus yuav khoom txawv teb chaws tej ntawd na yom. Ces kuv los muab hais me ntsis rau no rau nej hais tias lub caij no yog nej xav mus, nej xav mus nws yog qhov zoo thiab, tab sis nws kuj yog qhov tsis zoo thiab yom. Tab sis lub caij no es tsis muaj neeg caij dav kiag li os, tsis muaj neeg caij dav li lauj. Lub caij no na, lub caij no tsis muaj neeg caij dav li, tsis yog tos xwb, tsis muaj neeg caij dav. Thaum muab xav hais tias hauv dav no na tsis muaj neeg li os. Dav no tsis muaj neeg li, vim rau qhov tias hauv dav ces tsis muaj neeg nyob hauv dav li na. Kuv mus na, kuv muab saib ces kuv tias o, tib neeg yeej ntshai caij dav lawm na yom, tib neeg ntshai caij dav lawm vim qhov tias koj mus caij dav no ces tej ib qho mas lawv ntshai hais tias kuv mus caij dav yuav muaj teeb meem dab tsi rau kuv na yom. Ib qho los muaj muaj neeg, muaj muaj teeb meem rau hauv dav hlau tej thiab ces lawv ntshai lawv tsis kam mus lawm. Ib qho mas yog hais tias tib neeg mus caij dav ces tib neeg rov qab los tsev ces lawv muab khuav khuav ces ntshe tib neeg ntshai tib neeg tsis kam mus na yom. Ces tib neeg tsis mus caij dav na, tib neeg tsis mus caij dav lawm. Tam sim no mas yog twg xav mus los kuj tau thiab yom. Kuj hais tias kuj tsis kim no mas mus ib zaug yog 1200. Tab sis koj yuav emergency xwb los yuav tam sim ntawd mus tam sim ntawd yom, yuav hnub no mus tag kis no na yom. Ces yeej tus nqi no yog 1200 tawm, 1240 dollar tej ntawd xwb yom. Ces lub caij no kuj yog tias tsis kim heev, tab sis mas tsis muaj neeg kiag lawm kuv hais rau nej os. Leej twg xav mus los kuj mus, tej zaum ua li kuv muaj ib tug nus hais kuv, kuv mus China Airlines ces cov neeg hauv ces pw pawg lug xwb os. Vim tias muab faib ua peb pawg no ces ob pawg no tsis mus na, ces seem ob pawg rooj no yom. Ces tsuas yog muaj li ib pawg tib neeg mus xwb na. Ces cov tib neeg yeej tsis tshua mus nyob hauv nim no, nyob hoom tsis tshua mus caij nyob hoom mus rau sab ntuj tim ub lawm no mas yom. Vim tias lawv ntshai, tej lawv ntshai tias mus ib tsam los ces luag hais ub hais no ces luag muab yus khuav rov qab, ces yus ho tsis tau los lawm thiab. Ib qho mas lawv kuj ntshai tias muaj muaj teeb meem rau dav hlau ntshe lawv tsis kam mus lawm thiab na yom. Ces kuj hais tias yog tsis muaj leej twg mus hlo los mas yog, tsis muaj leej twg mus no mas yom, tsis muaj leej twg mus pes tsawg lawm, ces kuj hais tias dav hlau kuj khoob tshuv no mas yom, empty no mas yom, khoob tshuv tsis muaj leej twg mus pes tsawg ces muab faib ua peb pawg ces mus li ib pawg xwb, ob pawg ces tsis muaj neeg mus no yom. ntau tshaj plaws uas cov mus puv rooj me ntsis ces yog lawv cov business los yog lawv cov ua lag luam nyob pem taub hau na. Mas qhov ntawd thiaj muaj neeg coob me ntsis xwb ho. Yog yav nram no ces tsis muaj neeg no mas yog yav duab dab ces tsis muaj neeg nram qab kawg nkaus. Ces tej zaum lawv muab lub cov neeg faib mus nyob nram qab kom uas lub dav hlau zoo ya xwb no yog kom hnyav xim yees xwb ces nrad thiaj li muaj neeg me ntsis ho rau pem no ces yeej tsis muaj neeg, tsis muaj neeg pes tsawg. Ces rau ob toom, toom nruab nrab no mas yog toom nruab nrab ces yeej tsis muaj neeg. Ces koj ib lub rooj no peb thiam rooj ces muaj ib thiam yog ob lub rooj, ib thiam yog ob thiam ces yog peb lub rooj, peb lub rooj ces lawv xav pw los lawv yeej tau pw li os. Tej rooj twb tsis muaj, tej zaum peb lub rooj los yog ob plaub lub rooj twb tsis muaj neeg ib tug zaum ces ib nrab no ces lawv cia li pw pawg lug xwb yom. Vim tias tsis muaj neeg ces lawv nkees lawv cia li pw pawg lug hauv xwb na. Ces lub caij no tsis muaj neeg caij dav hlau na, tsis yog hais tias yus ua dab tsi poob peem xwb os, lawv cov neeg tsav dav hlau ua txoj hauj lwm ntawd ntshe lawv yeej poob peem loj kawg nkaus li thiab. Yus muab saib saib los lawm yus tias o, lawv yeej poob peem loj kawg nkaus li. Vim tias yav tag los no kuv mus thaum twg mas kuv yeej pom tib neeg ntsawm nkaus xwb yom. Tab sis tam sim no mas kuj tsis muaj neeg li lawm. Yog leej twg xav mus es los kuj mus tau thiab yom, ho yog ntshai ho tsis kam mus los kuj kav liam vim tias lub caij nyoog no nws yog qho nyuaj nyuaj rau ntau yam ntau tsav ces tib neeg tsis tshua xav mus thiab na yom. Ces tej zaum thiaj tsis muaj neeg mus na. Tab sis peb cov Hmoob ces yeej tsis muaj neeg mus los. Nyab Laj thiab Suav lawv mus coob xwb yom, thiab tus puav ib txhia neeg dawb yom. Ces muaj li ntawd es kuv los piav piav li no rau hauv peb mloog xwb os. Hais tias twg ho xav mus no los kuj mus tau, ho xav tias ub tsis mus tsis muaj tseem ceeb tsis xav mus no los kuj tsis ua cas yom, mus los kuj nyuaj nyuaj ces tsis mus los yeej tsis ua cas li. Koj mus los yog qhov teeb meem rau yus thiab, vim yus mus ces yus ho ntshai tsam ntsis ces nim no muaj teeb meem rau yus ces yus ho tsis tau es no los yooj yim li yus xav thiab no na yom. Tab sis yog yus muaj, yus ua neeg Amelikas lawm ces nyaj yuav tsis txhawj thiab es kuv lam muab piav piav hauv no rau peb mloog no xwb na. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws os.